kamarad, bonzour, bonswar, ki manier? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Nou le 20 avril 1983 azordi. Mo espere ki tou pe pas bien, Moris. Mo espere tou pe pas bien. Lasitiasion, mo ti panse lasitiasion grav, me kot nou arive mintnan, petet lasitiasion dezespere. Dezespere sirtou pou bann Morisien ki a lil Moris mintnan. Mo rann mwa kont dan ki sitiasion zot ete. Parski seki pe koumans fer, seki pe pans inplimante a Moris, c'est du jamais vu e mo pa kone kot sa pou arete. E eski sa pou arete osi, mo pa kone. Yer mo'nn realiz sa. Yer mo'nn realiz sa ki nou pe al dan enn vwa a lil Moris ki kapav pa pou ena retour aryer. Ok, ekoute, bann kamarad, mo finn fer sa prezantasion la pou explik zot seki pe pase an se moman avek sa proze de lwa ICTA la, avek seki pe propoze pou inplimante a Moris. Mo pou al rapidman lor la, mo kone ena dimoun koz lor la a Moris. Mo pou explik zot mwa kouma mo trouv li e ki mo panse kapav arive. Ah, bann kamarad, fransman, mo pa ti anvi fer sa prezantasion avek zot, fransman. Donk, nou ena Pravind Kumar Jugnauth, nou bay louke. Se nou bay louke mintnan. Prosennman, nou bay louke. Enn mo mo'nn aprann osi resaman. Ki li pe rod fer? Ki li pe rod fer? Nou pa kone ki ena dan so latet sa boug la. Ki ena dan so latet? Li pe realize ki li pe fer, ki li pe fer o pei, ki li pe fer lademokrasi, ki li pe fer o pep morisien. Bref. Fransman, sitiasion mo anvi anbez. Mo pran zot sa lartik ICTA la, enn kominike de pres. Li pe dir ki, donk, l'ICTA, bann dimoun ki pa pe kone, se enn otorite regilatris de telekominikasion a lil Moris. Vwala, ki definir lalwa ICT, Information Communication Technology Authority, ok? Donk, se enn organis a lil Moris. Ena boukou dimoun get mo video, zot pa kone ki pe pase Moris, me mo sey explik zot. ICTA, se enn otorite regilatris de telekominikasion, de linternet a Moris. Ok, se enn body, vwala, se enn kor konstitie de, ena bann dimoun ki siez lor la, zot fer bann lalwa, bann rekomandasion pou tou seki lizaz de linternet a lil Moris. Ok? Donk sa ICTA la, li pe vinn avek enn propozision de lalwa pou intersepte, intersepte, le mo est là, intersepte bann trafik lor internet. Ok, bann dimoun ki pa teknik, sa, zot pa pou tro, mwa pou al dan le detay teknik, mo pou explik sa dan enn fason bien sematik pou tou dimoun konpran. Se, ou ena ou computer, ou pe al vizit enn sit, par exanp, facebook.com, ant ou ek facebook.com, ena enn konfians, ok, ki etabli. Facebook kone ke se ou ki pe vinn vizit so sit, e ou kone ke se ou pe al ver Facebook. Ena enn lien de konfians. Ant ou ek Facebook, ena enn sertifika ki definir sa lien de konfians la. Ki prouve a Facebook ki se bien ou ki pe vinn vizit Facebook. E ou, kan ou al vizit Facebook, ou kone ou pe al vizit Facebook. Li etablir sa lien la. Ok, se enn sertifika. Koumadir kan ou al, par exanp, ou al rod enn permi kondir. Ou al lapolis, lapolis donn ou enn permi kondir. Se lapolis ki donn ou sa permi kondir la. Donk, ou kapav prezant sa permi kondir la demin a enn otorite ki prouve vreman ou ena enn permi kondir. E ki se ou nom lor la, se ou foto lor la. Donk, dan le sistem, dan lemond virtiel osi, li pas koumsa. Donk, seki arive la, olie ki, kan ou al vizit facebook.com, ou pou al vizit facebook.com, ou tap facebook.com, avan ariv sa, gouvernman, avek sa proze de lalwa la, pe met enn sistem an plas ki li kapav pas li pou facebook.com. Ok? Li lor milie. Setadir ou modpas, username, modpas, sa la ou pou donn li. E li, answit, li pou al get Facebook. Facebook pou revinn ver li, ek lerla pou avoy ou. Li mem, li pou avoy ou. Donk, li vinn omilie. Tou seki arive ant ou ek facebook.com, li pou kone. Li pou gagn sa. Donk, sa, se zis enn lexanp lor Facebook. Apre, li pou ena, depann konbien sit, konbien nom domenn li pou definir dan sa lalis la. Ok? Donk, li pe rod inplimant enn teknolozi, enn metod ki nou apel intersepsion HTTPS. Ou kone lor Internet, HTTPS, se enn protokol ki tou dimoun, kan nou trouv enn zafer HTTPS, nou ena enn konfians ladan. Enn kadna ou trouve dan ou navigater. Kan ou al enn sit defwa ki pena enn, li pa HTTPS, be ou navigater kapav warn ou, dir ou, ou pe al ver enn sit ki pa sekirize, et cetera. Donk sa HTTPS la, ki li fer, li fer ki ant mwa ek facebook.com, kan ou al vizit facebook.com, tou bann informasion ou esanze ant ou ek facebook.com, okenn lezot dimoun kapav kone ki sa bann informasion la. Ou pe konpran mwa? Setadir ou pe avoy ou modpas facebook.com, ou pe avoy enn foto. Apre foto la, wi, tou dimoun pou kapav trouv li. Me par exanp, ou avoy enn informasion ant proses, koumadir kan ou koumans avoye, ou avoy sa facebook.com, li resevwar sa, sa ant la, personn pa kapav kone ki ena. Si ou pe avoy enn foto, si ou pe avoy enn mesaz, et cetera. Li kripte, apel sa enn zafer li kripte. Ou ISP, li kapav kone ou pe vizit facebook.com, me li pa pou kone ki ou pe fer lor facebook.com. Li pa pe kone ki bann informasion ou pe esanze, parski tou sa li kripte. Mintnan, avek seki gouvernman pe rod inplimante, intersepsion HTTPS, se enn metod kouran sa, servi sirtou dan lemond de lantrepriz, dan bann iniversite ek dan bann kolez, sirtou aletranze, an Amerik, tousala. Li servi pou detekte bann konteni ilisit, bann malware, ainsi de suite. Li servi osi pou prevenir bann fuit de done, anpes lespionaz indistriel. Dakor? Par exanp, si ou travay dan enn konpagni, ena boukou konpagni, ena sa metod, ena sa intersepsion HTTPS la ki an viger. Zot kone ki pe pase. Ena bann sit blackliste, ena bann sit ou pa gagn drwa vizite. Sa la dan bann antrepriz, ena. Li vey ou mail, survey ou bwat mail, et cetera. Sa dan bann antrepriz, ena. Me la, seki pe rod fer, pe rod inplimant sa lor enn popilasion, pe rod inplimant sa lor zot. Tout lapopilasion. Kouma nou vinn enn, Moris pe pans pou vinn enn gran, enn konpagni prive ki tou zot, tou bann anplwaye, zot bizin, zot anplwaye bizin survey zot, seki zot pe fer lor internet. Se tre grav, hein. Gouvernman pe rod lezitim le hacking. Gouvernman pe rod lezitim le hacking. Fer, par exanp, Misie Roshi Badin anvi anvoy enn mesaz Xavier. Avan, li kapav anvoy mesaz direkteman Xavier. Si li pe pas par Facebook, li ekrir enn mesaz lor Facebook ou li pe pas lor enn mail, et cetera. Kapav avoy sa direk Xavier, sa kripte, personn pa kone ki ekrir ladan, ki pe avoye. Me la, nou Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, alias Bhai Louke mintnan, li interpoze. Li kone ki pe pase ant sa de la. Li kapav kone ki pe pase, li kapav transform osi seki pe pase. Setadir, si Misie Roshi Badin avoy ki manier a Xavier, Pravind kapav rant ladan, dir, "Twa, to enn move lider lopozision," et cetera. Li sanz li. Apre, Xavier anvi reponn Roshi, Bhai Louke reinterpoze. Li dir, "Roshi, to enn ninport. Roshi Badin, ninport." Ainsi de suite, li al koumsa. Mo pran zis enn lexanp tre, tre sinp. Me se posib. Sa sera posib a fer. Aster pran zot, kan se aplikab a tout enn popilasion, ki gouvernman kapav kone lor ou, konn ou lavi prive, et cetera, hein. Ben, bien sir, tou seki pe pase lor internet, ou bizin dekonekte la, la. Kouma li pou fer sa? Ben, li pou fors ou instal enn sertifika. Se kan ou pe al vizit, ou al vizit facebook.com, li pou rediriz ou ver enn paz, ek sa paz la, li pou fors ou instal enn sertifika. Ok? Kan ou pou instal sa, ou mem ou pou otoriz lintersepsion de ou trafik. Li pa bizin kod, li pa bizin kas nanye, li. Li pa bizin al kone ou modpas, al sey desifre ou modpas, et cetera. Parski ou mem ou pou donn li tousala. Ou pe konpran, li omilie. Li pe lezitim enn atak tre kourant dan lemond linformatik ki bann exper kone, zot apel sa man in the middle attack. La, gouvernman la mem pe vinn in the middle. Li pe lezitim sa. Ki bann inplikasion mintnan? Ah ben, si sa pase, ben, vwala, gouvernman ena tou bann info ki ou esanze lor internet. Exanp, lor enn Facebook, li kapav al lor ninport ki sit. Inplikasion biznes. Ki biznes pou aksepte intersepte so trafik? Par exanp, si pe dir ki google.com bizin intersepte tou trafik lor google.com, me ki biznes pou aksepte sa? Apre, seki pou arive, sa bann fabrikan, sa bann navigater internet la, Google, Mozilla, tousala, zot pou blok sa sertifika la. Sa sertifika ki pe rod fer ou instale, pou rod fer ou instale lor laparey. Donk, Google, Mozilla, sa zot pou blok sa. Konsekans, Moris pou et blackliste, hein. Nou deza lor tou sort kalite lalis nwar, me la nou pou vinn enn pei kot ena censorship, se enn diktatir total, kot se ena danze sur la liberté d'expression, nou pe rant dan nouvo lemond, hein. Fransman, se nouvo lemond. Mo termine, mo dir zot, se, vwala. Enn pep ki, mo pran sa sitasion George Orwell la, ki dir zot, "Un peuple qui élit des corrompus, des renégats, des imposteurs, des voleurs, des traîtres n'est pas victime, il est complice." Tou seki pe ariv zot, mo bann kamarad, be, se zot mem, zot mem, zot pe konplis ladan. Ok, zot mem, zot konplis, zot mem, zot pe les sa arive. Ki mo kapav dir zot? Si zot pa bouze, zot pa fer kiksoz mintnan, me zame zot pou fer, hein. Ok, bann kamarad, me mo aret la mem, me mo dir zot, vwala, kot nou arive aster. Eski se lapenn mintnan de, vwala, de tou seki pe pase, eski se lapenn ke zot leve, ke zot, wi, bien sir, zot bizin leve. Seki anvi laliberte, zot bizin anvi, epre de liberte, zot bizin leve, zot bizin manifeste, zot bizin fer tousala, me eski zot pre pou fer sa? Eski zot pre pou al fer larevolision? Parski se zis sa, hein, lasolision, hein. Si zot pa revolte, be, mo pa kone, zot pou bizin aksepte zot sor, hein. Ok, bann kamarad. Mo dir zot tou bye.